Tratamos de vivir y convivir con la naturaleza. Después de haber tenido el rancho restaurante, las personas que venían a hacer cursos, talleres de capacitaciones, pues les gustaba el lugar. Entonces decían que querían que hubiera como en forma de un hotel o algo para alojarse. De ahí fue que surgió la idea de tener esta cabañita hoy en día. Cuando nosotros iniciamos, solamente era un rancho de cana para vender comida. Entonces, eso fue en el 97. Del 97 acá, nosotros hemos logrado construir 13 habitaciones, han logrado construir la hidroeléctrica, poner el restaurante de 2 niveles para cuando tenemos grupos grandes. Paso a paso, trabajar con diferentes proyectos. A través del PPS logramos la hidroeléctrica, de Plan Agua logramos construir 10 habitaciones, también los viadigestores. Nosotros tenemos 6 cabañas, lo cual tenemos 13 habitaciones. Cada habitación tiene una cama matrimonial y un camarote doble. Nosotros ofrecemos servicio de alojamiento, servicio de comida, tour a diferentes lugares, a Pico Duarte, al Salto Barguate, al Salto 1, a diferentes fincas orgánicas, también tour a la montaña. Se le hace fogasta de noche, se le hace cuento estratégico, diferentes actividades de acuerdo al cliente. Porque cada día más nosotros tenemos que seguir haciendo algo nuevo para presentarle al turista que nos visita en nuestro país. Este es un proyecto comunitario donde nos beneficiamos todo, directo y indirecto. Nosotros llamamos indirecto, pero también nosotros lo apoyamos por si se le enferma uno, de los fondos que tenemos le apoyamos. Si hay un niño que no tiene recursos para estudiar, para comprar los útiles escolares, también le apoyamos. También tenemos un fondo, un 5% de apoyar para reforestación. Entonces, son diferentes cosas que vamos unificando una sola otra. La persona que siembra el plátano, el guineo, la yuca, la uyama, pues nosotros se lo compramos, y también de las socias y socios que pertenecen al proyecto, tienen su negocio, también nosotros aprovechamos y le compramos a ellos para dejarles ese beneficio también. Yo quiero que todas las comunidades, a donde quiera que haya un proyecto, que le den oportunidad a los niños primeramente, para que los niños sepan en lo que están y a dónde van. Nosotros mayormente ofrecemos comida típica. Se produce la yuca, la tallota, los guineos, los plátanos. Sí, la mayoría de todas las cosas se produce aquí. Hasta el pollo a veces se produce aquí. Nosotros mismos lo criamos, los pollos, y lo vendemos en proyecto. Hay plátano, la yuca, hay guineo, batata, hay conejo, la gallina, hay pato, todo lo vendemos en proyecto, nosotros mismos. Y queda todo en la misma comunidad. Esperamos que el proyecto sea
beneficioso para toda la comunidad. Siempre proteger y cuidar el medio ambiente. También se hacen muchas forestaciones para que se mantenga y nosotros cuidar cada día más.